Diba para ano ba? Full try. Full tayo per city. Yes, idol. Super. Raul, idol, 100. Yes. Lovely Sores. Thank you for the comment, idol. Rizal. Albert. Cut. 300. Ito yun naman, Mark. Ganyan ang pag nag-cut para mag-lock tayo. Marisa Baldillon. Dos. Yes, idol. Ilan ba ito? Dos lang? Mablasik. Dos. Mablasik. Just bird. The idol hat. Yes, idol. What means of Polo Boki? Idol. Ayob. Rian. Magandang gabi sa inyo mga idol. 42 likes pa lang tayo. Pa-double tap naman mga lodi. Corsina Renegado. Oh, ay. What else? No. Oy, may isa pa pala. One card left. Yay. Talaga. Okay. Check, double check. Ano iba? Ano talaga ito? How about this one? Check. Jaylin. Check. Jaylin, tingin niyo po ang ating bag. Kung tama ba ito? Oh, dito tayo mga lords. Siguro Okay. pabor kayo dito, idol. Yes, Idol Albert, thank you. Okay. Sabi mo ha, against all ha. That's good. Uy. Oh. Pusoy. Pusoy yan. Street Super. Kasi nga rin na. How about that one? Panalo kayo? Classes tayo, parking. The best way. Yes, thank you, Win? Idol Marisa. Puro. Yun, King. Yun pa yun. Yun pa yun. Talo. Classes sa parking. Classes tayo. Tayo, no? Pusoy ito. Nakating pa yun, idol. Pusoy sana siya oh, kung nag-pull ako. Nagbaba ako ng alas. Wala rin. Full straight. Nanalo pa rin. Full straight ako as Jack. Pusoy siya na bang Talo. Hindi natin ano, idol. Pusoy ito. Asip ni Bol Merta. Ulit tayo ng 600. Hindi yan, idol. Hindi tama tayo. Three. Idol. 4, 5, 6. Kaya nga idol eh. 300. 300. Thank you sa mga idol. 100. Thank you, idol. Lord or you. Raul Tibilin. Swerte tayo sa ganung kat pala eh. Idol Raul, mukhang ano ka? Babawian tayo. Ano babawian? From North? Kung hindi Kapampangan or Ilocano? Double tap naman, idol. Sa ating viewers dyan. Thank you, Idol. Corsina Renegado. Jay Young. Thank you, Idol. Yes, we having fun.
Sana enjoy din kayo. But I want to watch. Okay. Thank you, Idol. Iskoto Susana. Uy. We don't have a secret card. Aray mo. Yun. May ano pa tayo? Idol. Hinahanap natin. May pag-asa pa. Aray ko. May pag-asa pa kahit hindi pinagbigyan. Eh? Mali. Ito pala. Lakong sana tayo ito. Yes, Idol. Abot. 1, 2, 3. Dito na ako, Lord. Kaya nga Idol. Ito nga kumama eh. Lakong sana tayo. Any comment for this, Idol? Ayan, talagang hindi ko pwede. Paano, Idol? Malabo. Hindi pwede. Ano tayo Idol? Wala nang Ayun, Idol Risky. Thank you, Idol. Yes, oh. Okay, crowd daw. Crowd. Let's make a try. Uy. Uy. Ay, focus. Sabi naman ba. Uy, talo. Ay, kung nag-pull na lang ako, Full king butaw. na lang sana. Para Uy. king. Dito. Gasis, talo. Full trio. Sabi naman ako. Oh! Pull Talo to. butaw, hindi pa ako nakuha. No choice, Idol. Kahit Ano yan? mag-pull Ito, pasay tayo. ko, ah. Even plus is trio, Idol. Talo talaga. Tran ko dyan. Plus is trio. As king.